Ukeue, soe nyang na kira-kira peumimpin nyang tem selesaikan masalah Aceh, meunoe cara jih. Meunoe, kiban cara jih. Peumimpin gubernur nyoe bék ya pike droe sambong jaroe Indonesia, tapi dipike peumimpin nyang jeuet selesaikan masalah Aceh bi watée peue sithon, peue 2 thon teuk. Meunyoe hana selesai sithon 2 thon teuk, berarti gubernur nyoe jeuet jok di MoU terbuka bahwa hana lé MoU Helsinki nyan. Nyan geutanyoe tatulak mandum keubijakan Indonesia. Nyan na nyang beurani. Meunyoe nyan hana nyang beurani, lôn siap. Nyan deungoe, lôn siap. Ha. Jadi kemudian, meunyoe lôn jeuet keu gubernur ukeue, tapi lôn han sagai kudeungoe peurintah Indonesia nyan meunyoe gohlom selesai MoU Helsinki. Nyan meunan kupeugah haba. Dan lôn keuneuk hôi mandum teuntra-teuntra, baik nyang mantong ka tuha maupun nyang mantong muda dan nyang akan jeuet keu teuntra, tapeugöt wajéb militer. Walaupun hana tapeujok beudé bayan. Kenapa? Tapersiapkan keukuatan rakyat apabila singoh lôn watée kuinstruksikan nyoe han jeuet lé tadeungoe peurintah Indonesia, maka rakyat beudôh untuk gerakan keukuatan rakyat. Karena apa? Mungkin geutanyoe kana biaya, mungkin kana meusaboh, mungkin teuntra ka sigoe kheun mandum, hana lé meubeda-beda. Karena pakon? Tiep-tiep jeuet gubernur bék jak kaya droe. Maka lôn peugah, keutika lôn jeuet gubernur, apabila leubeh harta lôn lagée nyang kana bak lôn, cok pasot keu teuntra, cok pasot keu rakyat. Nyan lôn teken. 12 jaroe lôn teken. Meunyoe jeuet teken ngon aki, ngon aki lôn teken. Nyan apabila lôn peugah. Maka kemudian pahôi tahôi DPRA nyang peugah partai lokal, partai peujuang, partai darah para syuhada. Meunyoe beutôi partai nyan darah syuhada, maka kon jak mita-mita peukaya droe inan. Selesaikan Aceh, peugöt kanun. Buet beuselesaikan masalah Aceh. Bék jak pike pokir nyoe, pokir jih, fi nyoe, fi jih. Ha, nyan bék jak pike nyan. Tapi selesaikan selama peue 2 thon terakhir nyoe, nyoe nyang ukeue, nyang likot bék peugah lé, nyang ukeue lôn peugah. Jadi, insya Allah lôn peugah, karena Indonesia nyoe nyang teumakot tapeugah merdeka. Meunyoe untuk selesaikan MoU Helsinki lagée tuléh, walaupun han diselesaikan 100%, 75% atau yang khusus untuk kesejahteraan mungkin akan diselesaikan. Nyan pandangan lôn. Faham kan? Jadi apabila diselesaikan MoU Helsinki, ka federal tanyoe. Nyan lagée nyang keuh janji lam MoU Helsinki nyan, ka federal tanyoe. Meunyoe ka federal, tinggal selangkah teuk ka merdeka. Nyan proses nyang lôn maksud, Teungku meutuah. Berarti di sinan kon lôn nyang akan lôn ék gubernur. Bék nyang hana lôn peugah, lôn peugah lé ulôn, lôn peugah lôn peubi gagasan dan ide. Tapi, karena nyang lôn peugah, kheun ék teuh lôn siap. Ha, apabila rakyat ka ék, kenapa kon? Meunyoe lewat independen, peureulée KTP. Lheueh peugah nyang meunyoe lheueh 10 ribée kuduek pai lôn. Lheueh 10 ribée lheueh kuduek. Meunyoe na keusadaran rakyat nyang kumpôi KTP, ha, dan takumpôi bersama-sama untuk lé, mungkin saja karena ide nyan ka lôn peugah, lôn siap. Nyang keumudian, nyang lôn sampaikan.